Sunod ya puede aresta con el man maridable residente del Putik. Desde ya puede kuhi con el empleado del Municipal Trial Court Branch 3 a las 9 anoche alina Santa Maria. Con el man maridable, conocido como Kanda Ben Saudi Jajuri, 58 año, y su esposa si Prexa Jajuri. Ya puede aresta también na bypass operation del PDEA 9 alina ANW Subdivision na Barangay de Putik na di ila mismo tienda, asigun na PDEA 9. Target del mga operativa el mujer si Prexa Jajuri, quien reporta mente amota vende con el droga. Asigun pa con el su marido, si Ben Saudi Jajuri, no hay el idea acerca del vendida de droga del su mujer y él no hay que hace y él asigun no hay que hace con este, siendo él Esperanza Humanretaria como empleado del Document Processing Department del Bureau of Internal Revenue o BIR. Hindi ko alam to. Hindi nyo alam na? Hindi. Hindi ko alam na. Hindi ka nagtitinda ng Hindi, hindi. Tanega también su mujer con el acusación contra con él. Wala naman nagbili sa amin. Wala. Wala naman rin kami nag-ano. Yung mga kwan lang ang negosyo kasi ko. May gold, may sapatos, may minsan magbibili ako ng bigas sa palengke rin. Tapos binibenta ko sa mga, pinapautang ko sa mga teachers. Na di ila posisyon, ya pwede sa kaaltras mga aligaw shabu, 500 pesos marked money. Na investigasyon del PDEA, uno gala este man maridable na watchlist del Barangay de Putik. Asigun con el barrio kapitan del barangay, Consel Jerry Perez que presidente del Liga ng mga Barangay del Ciudad de Zamboanga. Ya queda sila target del operasyon, después que no hay descansa di ila mal trabajo, después apela kanila man surrender na oplan tukhang, meses ya elya pasa. Sí, na watchlist si sila. Na kilo los demás ya kuya kita también que maduro duro ten cabeza, hindi ta kre. Ya kuya. Este también no hay también te anda man surrender. Asigun pa con Perez, modus del mujer, el vende mga produkto como arroz que ta sirvi como decoy del su verdad negosyo de shabu. El deal yung transaction, hindi kita man bistado el aquelo, kay front deal que ta vende arroz, mucho sila cosa-cosa ta vende, pero el deal aquelo, na, number one este, el deal aquel gato drugs. Ya observa el news team que ta tormenta mo be este hombre si Ben Saudi, y cuando pregunta kami, ele un stroke patient, 3 meses ya el ya pasa. Na un source del news team desde BIR, positibo que el empleado del BIR, pendiente pa el de este retirement por causa con el de este enfermedad. Posible asigun enfrenta kaso del violación del Dangerous Drugs Act of 2002 el man maridable. Albert Luna, Dateline Zamboanga.